Hdruôm hră kpă mơ̆ng hră Bruă Phung Ƀĭng Kna. Hlăk anăn, ti sang Kôrnei ti Sêsarê, Pêtrôs Har Blŭ lač: Diih thâo klă klei mâo truh leh hlăm tar krĭng Yuđê, mphŭn dơ̆ng mơ̆ng krĭng Galilê, hlăk Yôhan mtô mblang leh klei rao mngăt. Diih thâo klă, Khua Yêsu jing mnuih ƀuôn Nasaret, Aê Diê yua leh êwa kpă myang, wăt klei myang čiăng mia êa prĕ mđĭ mjing ñu. Djăp anôk nao ñu brei klei jăk truh ti anăn, leh anăn bi hlao jih jang phung yang jhat ngă, kyuadah Aê Diê dôk mbĭt hŏng ñu. Bi hmei anei, hmei akâo bi mklă kơ djăp mta bruă ñu ngă leh hlăm jih jang krĭng phung Israel wăt ti Yêrusalem. Digơ̆ bi mdjiê leh ñu hŏng pơ̆ng ti kyâo bi kal. Hruê tal tlâo, Aê Diê brei leh ñu kgŭ lŏ hdĭp, leh anăn brei ñu phŭt êdah klă mngač, amâo djŏ ti anăp jih jang ƀuôn sang ôh, ƀiădah ti anăp phung pô êlan mâo Aê Diê ruah leh mơ̆ng êlâo, jing phung hmei, phung leh mâo huă hrăm mnăm mbĭt hŏng ñu, hlăk ñu lŏ dơ̆ng hdĭp leh mơ̆ng anôk klei djiê. Ñu mtă kơ hmei nao mtô mblang kơ phung ƀuôn sang, leh anăn kdrăm kdrưh bi klă snei: Ñu yơh jing pô Aê Diê mdưm jing pô phat kđi, čiăng phat kđi kơ phung hdĭp wăt kơ phung djiê. Jih jang phung pô ba asăp Aê Diê bi mklă sơăi kơ ñu, leh anăn lač snei: Hlei đăo kơ ñu srăng mâo klei pap brei kơ klei soh kyua anăn ñu. Hdruôm hră kpă mơ̆ng hră Pô Kpă, Pôl ƀĭng kna mơĭt kơ phung mnuih đăo Kôlôs. Ơ ayŏng adei, diih dưi mâo lŏ hdĭp leh mbĭt hŏng Khua Krist. Snăn tui duah bĕ djăp ya jing ti dlông adiê, anôk Khua Krist dôk tĭng hnuă Aê Diê. Diih bi anăp bĕ ai tiê klei mĭn kơ ya klei jing ti dlông adiê, đăm mđing ôh kơ ya klei jing ti lăn ala. Djŏ snăn, diih djiê leh, leh anăn klei hdĭp mrâo diih ară anei dôk bi hgăm hŏng Khua Krist hlăm Aê Diê. Hlăk Khua Krist, kŏ klei hdĭp drei phŭt êdah, diih srăng dưi mâo phŭt êdah mbĭt hŏng ñu, leh anăn dưn tŭ klei guh kơang mbĭt hŏng ñu. Klei mrâo mrang jăk Khua Yêsu Krist tui si pô kpă Yôhan. Aguah ưm hruê tal sa hlăm hruê kăm, adiê dôk mmăt, Maria Magdala nao čuă msat. Snăn ñu ƀuh boh tâo prŏng klŭng leh mơ̆ng ƀăng msat. Ñu êran wĭt mtam mtuôm hŏng Simôn Pêtrôs wăt ƀĭng kna Khua Yêsu khăp. Ñu lač: Arăng mă hĕ leh Khua drei mơ̆ng msat, leh anăn hmei amâo thâo ôh ti anôk arăng dưm ñu. Pêtrôs wăt ƀĭng kna sa anăn nao mtam kơ msat. Jih diñu dua êran sơăi. Ƀiădah ƀĭng kna sa anăn êran pral hĭn kơ Pêtrôs, leh anăn truh êlâo kơ msat. Ñu kkui iêp, leh anăn ƀuh čhiăm păn adôk tinăn, ƀiădah ñu amâo mŭt ôh. Simôn Pêtrôs hlue ti tluôn ăt truh mơh, ñu hlŏng mŭt hlăm msat. Ñu ƀuh čhiăm păn dưm tinăn, leh anăn čhiăm klŭm boh kŏ Khua Yêsu. Čhiăm anei amâo dưm mbĭt hŏng čhiăm păn ôh, ƀiădah klĭt leh, leh anăn dưm sa anôk. Hlăk anăn ƀĭng kna pô truh êlâo ti msat mŭt mơh. Ñu ƀuh leh, leh anăn đăo leh. Djŏ snăn, êlâo kơ anăn diñu ka thâo săng, tui si klei čih, bhiăn Khua Yêsu kgŭ lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê.